lagi 2 jadi 4. Oke, sekarang nanti kalau tapi pesawatnya di YouTube selanjutnya ya. Bentar ya. Ini buat pesawatnya dulu. Soalnya ini bulan puasa, kalau yang kemarin itu yang enggak ini. Karena ini hadir 10 warna-warni favorit Indonesia dari Dulux Kabilang. Aku pertama buat pesawat ya. Nanti ya perahunya. Jadi perahunya soalnya perahu tuh penasaran semuanya. Penasaran gininya. Soalnya mudah. Oke, pertama kali ini aku akan membuat pesawat. Kalian tahu caranya gimana? Cekidot. Pertama kalian lambit ini seperti kayak gini. Ini kan jam begini. Terus ini diginiin, terus dilambit, terus diginiin, terus dikayakkan gini loh. Nah, makanya jadi besar kayak giniin ya. Lalu satunya ya, ini sudah. Sudah aku lempar seperti ini. Lalu kalian